mina olen jätkuvalt Maris ja selles videos näitan teile, kuidas valmib kaunis jõulu ehe või jõulukaunistus, kuidas iganes võite seda nimetada, sest algselt nägin ma seda õpetust kaelakeena, kuid paar aastat tagasi proovisin sellest teha siis aknakaunistusi ja küünlakaunistusi, et siis vaadake ise, kuidas te seda tahate endal kodus paigutada, aga igatahes õpetus on siis järgmine. Tööriistad, mida siis sellestus vaja on traditsioonilised traaditu asjad, ehk siis lamedotsalised tangid, lõiketangid. Lõiketangidest tegelikult piisab nendest tavalistest lõiketangidest. Ma alati lihtsalt igaks juhuks panen ka tugeva traadi lõikamise tangid lauale ja ümarotsalised tangid. Neid tõenäoliselt läheb meil kõige vähem vaja, aga lõiketange ja lapikutange läheb meil kindlasti vaja. Lisaks sellele on meil siis vaja traati ja traadiks sobib kõige paremini 0,4 mm traat. See võib olla ükskõik milline oma värvi poolest, ehk siis võite kasutada vasktraati või siis erinevaid värvitud traate, ükskõik täitsa vaba valik. Ja sellest jämedusest ma räägin natuke töökäigus veel lisaks, aga siis lisaks kõigele muule on meil vaja ka siis erinevaid helmeid, mis siis on igal ühel see enda maitse järgi. Mina vist olen pannud siia erinevaid lihvitud helmeid ja siis natuke nagu poolvääris kive. Et võime alustada tööga. Nii, kõigepealt me alustame tööd siis sellest, et võtame kaks parajat juppi traati. Seda tehnikat võib teha ka mitme traadiga korraga, aga ma praegu näitan kahe traadiga, et siis te võite kodus proovida ka nelja traadiga näiteks või kolme traadiga. Lihtsalt siis saate tihedamalt. Üle nelja kindlasti ei maksaks sellepärast, et siis teil on juba väga paha keerutada seda. See on selline mõnus käeline tegevus, mis sobib ka lastele, et näiteks kui kellegil on kodus pisikesi lapsi, siis alates kuuendast eluaastast saavad nad juba päris hästi sellega hakkama, et ainult seda esimest osa natuke peab aitama. Nii, ja töö algab siis sellest, et võtate kaks traati kätte paralleelselt ja keerutate lihtsalt kahte traati kokku. Võib kasutada ka tange, osadele meeldib teha lapikute tangidega. Mulle meeldib hästi palju näppudega teha, et siis proovadake, kuidas teile endale meeldib. See ei pea olema pikk, lihtsalt natuke enne, et see ots oleks enam-vähem keerdus. Nii, ja siit edasi hakkab narmaste tegemine. Et te võite ise valida siis, milliseid helmeid te tahate panna ja kas te tahate panna ühe või siis rohkem. Ma esialgu näitan nüüd ühega, see tehnika käib. Et paned traadi peale helme ja nüüd painutad siis vastavalt sellele, kui suurt narmas sa tahad saada, painutad selle selliseks U-kujuliseks. Aasakujuliseks ja mõistlik on selleks, et ta ilusti tihedalt nüüd välja tuleks, mõistlik on, et kaks traati asetada nüüd võimalikult kõrvuti ja hoida ka siis näpuga või küünega siit pealt kinni. Ja nüüd võtad lihtsalt helmest kinni ja hakkad seda helmest keerutama koos traadiga. Ja nii kaua keerutad, kui saavad sellise ühtlase pinge, et see helmes siin ei logiseks, kui see just eesmärk ei ole. Nii. Ja kui te tahate nüüd hästi palju narmaid teha, siis te võite kohe jälle võtta selle sama traadi ja noh, näiteks valime siit mingi muu värvi. Noh, kui te tahate jõuluks teha, siis te võite valida hoopis jõulusemad värvid, pärlid erinevad või üksed ilusad punased valged toonid. Nii, enne ma tahan näiteks ühte pisemat teha, ma panen selle siia kõrvale. Siis keerutan. Nii. Noh, nüüd on kaks tükki ühele poole tehtud. Ja nüüd te võite kohe võtta siit selle teise poole traadi ja panna siia poole. Nüüd ma näitan, et te võite teha ka niimoodi, et te panete mitu helmest. Eks võtan siit üks, kaks, kolm. Ma näiteks kolm helmest. Ja jällegi moodustan selle sellise aasa, võtan helmestest kinni ja keerutan. Kui teil on kodus erinevad helme jääke, mida tihti lugu inimestel kipub olema, siis ma soovitan seda tehnikat teha helme jääkidega. See on hästi tore, sest tihti lugu nad jäävad ju kõik seisma ja selle puhul on, mida kirjum koosus seda lahedanda tuleb. Jällegi, et need, kelle on lapsed, siis lastele meeldib kohe hästi kirjusid teha ja oma akna kohale või kuuse peale riputada. Nii, nüüd on esimesed kolm tükki tehtud. Ja nüüd ma teen lihtsalt natuke enne paar keerdu, et tekiks selline
väike edasi minek ja mulle endale meeldib panna ka sellise vahehelme siia. Siis mina oleks võtan, võtame siit ühe helme. Nii. Et panen lihtsalt siia vahele ja nüüd keerutan lihtsalt siit. Nüüd edasi, eks ju. Ja nüüd toodan aga neid narmaid siin edasi, kuni ma saavutan siis selle soovitud pikkuse. Ja see soovitud pikkus on, no vastavalt sellele, kuidas te nüüd ise tunnete, et kui te tahate küünla ümber teha, et siis te võite mõõta küünla jämedust, aga te võite teha ka alati igaks üks suurema, sest pärast näitan ka, et kuidas sa saad ka pisema küünla ümber näiteks suuremat kaunistust panna. Te ei pea ilmtingimata olema nüüd täpselt paras või kui sa tahad akna kohal riputada, siis ei ole vaja ka muud, kui sa ise vaatad, kui pikka sa tahad teha ja me peaks siia ühele poole tegema siis ilusa aasa, et selle aasaga on siis lihtne sul kinnitada. Aga ma nüüd toodan neid narmaid siin usinasti juurde ja siis näitan, kuidas ta lõpuks välja võiks näha. Nüüd ma olen siin selle traadiga, mis ma võtsin, esimese osa ära teinud. Esimene osa selles mõttes, et liiga pikkade traatidega pole mugav tööd teha. Te võite küll võtta alati rohkem traat, et te ei pea jätkama, aga samas kui te teete kaunistus, siis pole see jätkamine, ta ei jää tegelikult näha üldse. Ja võibolla annab just natukene lisa sellist pürtsi juurde. Aga ma lõikan nüüd seda traati juurde. Ja ma enne tegelikult sellest traatist nii palju rääkisin ka, et 0,4 mm traat on nüüd kõige parem, aga samas võite kasutada 0,5 mm traati. Ja ma olen isegi teinud seda 0,6 mm traadiga, kui on tegemist pehme traadiga. Et näiteks paljud vasktraadid on pehmed, aga väga paljud traadid on ka kõvad. Et seda te peate lihtsalt katsuma, et keerutamise puhul, kui on kõva jäik traat, siis te lihtsalt näpud ei pea vastu. Nii, aga ma lõikan enam nüüd sama palju, ma alguses võtsin. Ja jätkamisel on siis mitu erinevat varianti. Üks variant on see, et ma lihtsalt kerin nüüd natukene seda traati siia peale, nii kahte paralleelselt ja hakkan jälle neid aasasid tegema. Teine variant on see, et ma võtan nüüd need kaks traati, mis mulle endale kõige enam meeldib lihtsalt. Võtan need kaks traati, lükkan sellest vahehelmest, mis ma siia panin läbi, niimoodi, et need traadi otsad jäävad siis siia niimoodi püsti. Ja ma enne veel nüüd ei keerutagi, ma teen niivisi, et ma paar korda lihtsalt punun nüüd need uued traadid siia ümber, nii et ta ei jää näha. Praktiliselt ei jää näha, et ta jääb ikka väga õrnalt paista. Nii. Ja siis see saba, mis siit läbi nüüd tuli, selle ma panen ka lihtsalt paar korda mähin siia selle traadi peale. Ja siis lapikute tangidega vajutate natukene lamedaks ja lõike tangidega lõikate lihtsalt selle otsa ära. Tegelikult ühest korrast piisab, aga nüüd ma igaks juhuks olenab, et kui paljude seda nii-öelda nätserdada tahate, et kui te nüüd iga aasta hakkate erinevate küünad ümber panema, siis võiks see vahe üleminek olla võimalikult tugev. Lõikasin nüüd selle otsa ära ja nüüd võib lihtsalt natukene lapikute tangidega pressida seda traati siia peale kinni niimoodi nagu naksti. Ja siis nende sabadega võib teha nüüd mitmeti. Me võime teha mõned narmad, nii et siia näiteks tulebki rohkem narmaid. Te võtate lihtsalt näiteks mõned helmed jälle ja punute lihtsalt mõned narmad, keerutate. Ja siis ma enne vist ütlesin ka, et te võite kasutada mitut helmest korraga ja kõige toredam on seda tööd teha näiteks seemne helmestega, et te panete 5 või 6 või rohkem seemne helmes siia traadi peale. Siis hoiate seda punti siin näpude vahel kinni ja siis keerutate. Põhimõtteliselt on nüüd see 3 tükki siin ja nüüd ma lihtsalt hakkan keerutama jälle. Et kasutame kõik need jäägid ilusti ära. Üks on valmis ja nüüd ma punun nende kõikidega ja pärast kõige lõpus ma lõikan need väiksed sabad siin peal ära ja vajutan lapikute tangidega kinni. No nii, et nüüd meil on siis soovitud pikkus käes, mis on siis minu jaoks soovitud pikkus, et teie jaoks võib see olla hoopis pikem
Ja ma näitan nüüd, kuidas need otsad ära lõpetada. Ma kõigepealt näitan seda pikemat otsa, sest näiteks kui te tahate teha endale kaela keed hoopis või käevõru, siis te peaksite mõlemasse otsa tegema ilusa ümaraasa, siis kinnise aasa. Ja aasa tegemine käib siis niimoodi, et võtad ümaraotsaliste tangidega siit traadi pealt kinni ja lihtsalt keerutad nüüd seda, siin on see keerutatud osa, eks? Keerutad seda traati paar korda siia ümber. Ja lõikad siis naksti, lihtsalt siit tagant ilusti seda traadi katki. Kes kardab, et see traad võib hakata torkima, siis te võite panna väikese liimi täpikese sinna peale. Üldiselt ta niimoodi väga torkima ei tohiks hakata, et mulle endale pole kunagi hakanud, aga et juhul kui kellegil peaks hakkama, siis see on hea nipp. Nii. Näitan korra teile, et noh, põhimõtteliselt sa võid panna niimoodi käe peale selle, et see ei võid mitme otstarveliselt kasutada. Kord küünla peal, kord käe peal. Sõnaga niimoodi, et ta võiks siis jääda naha peal. Aga nüüd, kuna mul see esimene ots tuli nüüd lühem, siis ma teen esimese otsaga nii, et ma lihtsalt paar korda keerutan seda traati siia ümber, nii et ta ei jää näha, aga et on kindlasti ilusti tugevasti siin kinni. Nii. Nüüd lõikan jällegi töötagumise poole pealt traadid katki ja lapikate tangidega surun natukene kinni. Nii. Et selline tuli siis see kaunistus ja mis on siis mõte praegu see aasa on pisikene, aga te võite näiteks teha ka suurem aasa ja näiteks kui teil on väiksed helmed ja teil on, noh oletame, et teil on pisike küünal, siis te võite sättida, ühesõnaga, et teil jäävad siia need narmad, aga kui teil on pisike helmes, panete selle helme siit aasast läbi ja siis need ülejäänud osad võivad siia jäädagi ripnema või siis panete näiteks siit läbi ja see osa jääb sinna rippuma. Või võib ka teha nii, et sa keerutad neid traate kokku, niimoodi, et nad jäävad lihtsalt küünla peale hoidma. Siis see traadi eelis on alati selles, et ta jääb ilusti ümber hoidma. Nii. Või siis, kui te tahate, nagu ma enne ütlesin, akna kohale riputada, siis ta on tõeliselt ilus, on siis akna peal. Panete mingi ilusa hõbeniidi või kullaniidi või peenikse traadi või mille iganes, et panete selle akna kohale rippuma, siis kui see valgus paistab, siis ta mõnuselt sädeleb need helmed, et olenevad, mis helmed te siis kasutate. Et variante on nii palju. Võite teha ka terve jõulupuu karra selles tehnikas, et kõva keerutamine on, aga hästi ilus jääb.